Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, anda a wen-id-nqeddem taḥawact isallen n wass-akini, 31 meɣres 2024. Nḥawec-d taḥawact akini ɣef lwil 11, akken d asawen, balak ad d-ɣlin yisallen nniḍen. Ad nezwir ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, imi la JSK tannunsi-d iḍelli belli tefsex lɛeqd yellan gar-as akked lmanager général Brahim Zafur. Brahim Zafur, anda aṭas imsebɣiyen n la JSK ur ikkunṭan ara ɣef les recrutements i d-yexdem, rran-t d netta responsable n wayakini, nnan-ak d netta i d ssebba i ɣur tessaweḍ terbaɛt la JSK, umbeɛd s imyuren i d-yewwi ur ṣelḥen ara la JSK. Meɛna mazal, mazal les réseaux sociaux ṭalaben diɣenni ad ɣlin iqerray nniḍen, ṭalaben di Mobilis, imi d-tekcem Mobilis, donc bac ad stixren imḍebbren nniḍen yessawḍen la JSK, akken teẓram texṣer daki deg unnar umenzu n Nuvember. Ad nuɣal ar wayen nniḍen, ad nuɣal ɣer ccna, imi Lewnis Ayt Mengellat ad yecnu ass n 4 d 5 yebrir di ṣṣala iwumi qqaren Lusif Ḥamani, rrif stade 1er novembre, rrif la direction la DJS, anda, ɛla ḥsab yiwet l'affiche d-yeffɣen, qqaren belli le gala-yakini, ayen ad d-ikecmen tedrimt, ad t-ifek Lewnis Ayt Mengellat, ad t-ifek i tdukliwin yettɛawanen imuḍan. Nettkemmil isallen, tikkelt akkin ad d-nawi ɣef yiwen ubaxix n ubrid, anda yiwen chauffeur, yiwen unehhar yexdem l'accident, un dérapage deg ubrid yettawin di taddart n At Ɛellal alamma d At Dwala, leɛmer-is 44 iseggasen, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad nuɣal ar ccna, ad nuɣal ar Bwira, anda amyurar, mačči d amyurar, anaẓur ameqqran Ɛebbas At Rzin ad yecnu ass n 2 yebrir di ltiɛaṭer Ɛmer Laskri n Bwira ɣef 10 n yiḍ, donc la salle riche i s-qqaren zik. Voilà. Ad neqqim deg Remḍan, Remḍan anda lewzara n ddin, les affaires religieuses, fiksin ar 150 idinaren, donc zzakat n lfiṭr, wid ara yefken zzakat akini, donc ilaq ad tt-fken uqbel lɛid. Ad nuɣal ar waddal, tikkelt akini ɣer terbaɛt Iɛeẓẓugen, i yiliminin iḍelli d akini deg unnar umenzu n Nuvember, zdat Lwidad n Tlemsan, mbeɛd imi fuken timlilit sin yiswiyen ɣer sin. D acu kan, ayen d-yeḍran iḍelli d leɛǧayeb, aɛessas n Tlemsan iqureɛ-d ma drus xemsa les tirs au but. D ayen i yeǧǧan, bien sûr, Tlemsan tɛedda ɣer weḥric i d-iteddun, la JSK, la JSA, tilimini. Ma d Aqbu, akken teẓram, tilimini zdat n CRB s d iḍelli, donc sin yiswiyen ɣer ulac, huitième de finale, donc tura imyuraren n Karouf, Mourad Karouf, ad concentrin ɣef l'accession ɣer la Ligue 1, qrib, qrib imahat ad d-alin, ncallah. Voilà. Di tama n, donc, di tama n yiwet n tiddukla, les arts martiaux Tafrara, akked le réseau d'accompagnement de la jeunesse algérienne Raja d'Aqbu, atan ttheggin, nutni akked tɣiwant n At Rzin, akked l'ODEJ n Bgayet, akken ad xedmen yiwet n temzizelt, donc, n tmedyazt, ad rren tajmilt i Ɛelluṭ Ccafa akked Ferdad Mḥend, ass n 25 yebrir i d-iteddun, wid yebɣan ad d-ikkin, donc, atna ar tama-inu dakini, dakini, akka, akka, Voilà, tettwalim-d anda tzemrem ad tessiwlem pour vous, bac ad txedmem, ad tinskrim ma tebɣam ad d-tekkim i temzizzelt akini. Di Makuda, Makuda yettkemmil leqdic n lebni n yiwen wexxam i tlata igujiyen, tlata igujiyen, sin warrac akked yiwet teqcict, bennun-asen yiwen wexxam lɛali, deg mi yebda Remḍan, pratiquement, atan yuli-d, yettaẓ, u ttruḥun di kul mkan. Iḍelli nesla wwḍen-d di tama Uẓeffun i d-ruḥen forcing, imaṣwaten, les plâtriers, kul yiwen ttazzalen, xeddmen leqdic lɛali, ad ten-iɛin Rebbi. Voilà. Donc, tettkemmil lḥaǧa-agi, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd avec une vidéo spéciale. Ad nuɣal ar les huitièmes de finale la Coupe d'Algérie, ki tettwalim ar tama-inu ar dakini. Bien sûr, mbeɛd imi tilmini, CRB tilmini l'Olympique Aqbu sin yiswiyen ɣer ulac. Ɛennaba tilmini CS Constantine sin yiswiyen ɣer ulac di Ɛennaba. Mustɣanem d nettat i qualifiyen zdat Ḥusen Dey, les tirs au but. Iḍelli, donc, Ben Ɛeknun tekkalifyi zdat n Ǧiǧel yiwen yiswi ɣer ulac, la JS Aẓaẓga akked Lwidad n Tlemsan xedment 2 ɣer 2, d Lwidad n Tlemsan i kkalifyin. L'USM Xancla nettat tilimini zdat n Muludya n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer yiwen, ma d Muludya n Wehran, ula d nettat tilimini-tt l'US Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac. Mazal-d yiwet temlilit, le huitième de finale, l'USMA akked l'RS Bouga. Voilà, ad nfak imaha s l'annonce gratuite akini, win yebɣan ad yuqem, ad iɣez lbir, ha-t-an yiwen n numru, xedmen-t-id di internet, wid yebɣan ad uqmen, donc, ad ɣzen lbir, ha-t-an ɣer ɣur-wen nnumru-yakini. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu, akked les informations-akini, ad tɛawdem ad tent-id-twalim, ad wen-iniɣ ṣṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣṣaḥa Remḍan-nwen, attan ɣur-wen ttṣawra n temdint n Tizi Uzzu, ad twalim yiwen l'encombrement ar zdat-ina, mačči d kra, wid yesɛan ara leɛqel yewsɛen, les encombrements zɛafayen, aṭas i yezɛafayen deg yemdanen. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.